Croeso chi unwaith eto i'r gell yma yn Lôn y Ffrwd ym Mangor. Tydi'r dyddiau'n toddi fewn i'w gilydd, mae'n anodd cofio pa ddwrnod ydy, ond da ni wedi cyrraedd i Sadwrn. A trwy'r wythnos da ni wedi bod yn dilyn Ruth a Naomi wrth iddyn nhw wynebu i Hargyfwng. A rwan heddiw da ni'n cyrraedd diwedd yr hanes. Mae nhw wedi gosod eu gobaith mewn gŵr y Methlehem o'r enw Boas, gan obeithio bydd yn gallu hachub nhw o'i tlodi a rhoi dyfodol mwy sicr iddyn nhw. Cartref lle byddan nhw'n cael eu cynnal. Mae Ruth a'r gyfarwyddyd Naomi wedi gosod ei hun ar drigaredd Boas iddo ei chymryd hi fel gwraig. Dyma oedd yr arfer sy'n swnio'n rhyfedd i ni, ond arfer pan oedd gŵr yn marw heb etifedd, byddai berthynas agosaf yn priodi ei weddw mwyn codi plant. Fel y gwelson ni ddoe, mi oedd na broblem. Nid Boas oedd y berthynas agosaf. Oedd na un oedd yn perthyn yn nes i Elimelech, ac ni fydde modd iddo fo weithredu nes fod hwnnw wedi symud o'r neilltu. Felly mi ath i eistedd ym mhorth y ddinas. Dyna lle bydde pethau pwysig y dre yn cael eu trafod. Mi fydde dynion ymgasglu i drafod bargeinion, i drafod materion cyfreithiol a gwahanol gytundebau ac yn y blaen. Wedi mynd yno, dyma fo'n galw'r perthynas agosaf ato. A wedyn yn dewis 10 o rai oedd yn cael eu cyfri fel heneriad y Methlehem i fod yn dystion i'r cyfan. Mi ddydodd o fod Naomi yn edrych am Goel. Chi'n cofio fel o'n i sôn am hyn rhai dyddiau yn ôl, rhywun fydde'n dod mewn i brynu i thir hi mwyn i hachub hi o'i Hargyfwng. A Boas yn dweud, os nad wyt ti am wneud hynny, wel, mae gennai ffansi bod yn Goel iddi hi. Ac ymateb cyntaf ydyn y modd cytuno, ie, mi fedri gael mwy o dir. Fe fyddai'n cynyddu i gyfoeth, ac efalle'n cynyddu statws yng ngolwg pobl eraill achos bod nhw'n berchen mwy o dir. Dyma fargen werth i chymryd. Ond rwan mae Boas yn dod ar rhan arall y fargen i'r darlun. Y diwrnod y prynu di'r tir gan Naomi rwyt hefyd yn cymryd Ruth y Foabes, gwraig gŵr a fu farw, i gadw enw'r marw ar ei etifeddiaeth. Mi oedd hyn yn newid y darlun. Pe bydde hwn yn ei phriodi, yna pan fydde'n marw, byddai dir yn cael ei rannu rhwng y plant oedd ganddo fe eisoes ac unrhyw blentyn oedd yn ei gael gyda Ruth. Doedd hi ddim y beth anghyffredin y dyddiau hynny i rywun fod a mwyn ac un wraig. Ac yn ei eiriau hun, fedre'r dyn yma ddim priodi Ruth heb ddifethau etifeddiaeth ei hun, fydde fo'n tlodi i blant ei hun trwy hyn. A felly ger bron y tystion i gyd, mae'n dweud, na, dwi ddim yn mynd i wneud. A mae'n tynnu esgyd yn ôl yr arfer, dyn fydde wedi tynnu esgyd yn deud yn glir, dwi ddim yn dod fewn fama, a mae'n caniatáu Boas gymryd y tir a phriodi Ruth. Dyma hi yn ddiogel. Rwan, mi soniais i ddoe, fel y gwrdd yr hanes yma yn helpu i ddeall sut mae Iesu Grist yn gallu bod yn waredwr i ni. Fel a gwrdd yna broblem i Boas achub Ruth, am fod gan rywun arall hawl cyntaf arni. Felly problem Crist i'n derbyn ni ydy fod cyfraith berffaith Duw a hawl arno ni. I fod yn iawn efo Duw, mae'n rhaid i'r gyfraith yma gael ei handrydeddu, rhaid i ni chadw hi yn berffaith. Rhaid i ni fod wedi caru Duw a'n holl galon, yn holl enaid, yn holl feddwl a'n holl nerth, a charu'n cyddyn fel ni yn hunain. O'i thorri, mae'r gyfraith yn galw am ddedfryd yn ein herbyn. Pris os mynwch chi, neu fel mae'r Testament Newydd yn dweud, y mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Ac ystyr y farwolaeth hon, cofiwch ydy cael yn gwahanu oddi wrth Dduw am dragwyddoldeb. Feder y gyfraith yn hachub? Does dim hob smil yn y Gran National i ni fedru cadw gofynion y gyfraith yn iawn? Feder y gyfraith yn hachub? Na. Fedrwn ni fod yn iawn heb gadw'r holl gyfraith? Na. Neu nid cyfraith Duw fydde hi.
mi fyddai'n gorfod deud, dim ots bod ni wedi thorri, dim ots bod yn rheolau fi yn cael ei torri'n chwilfryw. Rhaid i'r gyfraith symud o'r ffordd i rywbeth arall, neu falle i rywun arall y ddod i'n gwaredu. A fel y wynebodd Boas y gost o brynu Ruth a Naomi, felly doth Iesu i dalu'r pris am yn prynu, i roi cyflog pechod yn ein lle trwy farwar y groes, ac yno profi'r gwahanu mawr rhyngddo fo a'i dad yn y gri ungol honno. Fy niw, pa hamr wyt wedi fy ngadael. Fel hyn, mae'r gyfraith wedi derbyn ei thal am yn troseddau ni. Da ni wedi'n prynu, nid heb gydnabod yn tlodi'n hunain mewn edifeirwch fel y sonies i ddoe. A dyna pam y gallwn ni ymddiried, rhoi'n ffydd yn y gwaredwr hwn, ddoth i gymryd rhan yn y berthynas agos yn yr hanes. Rwan wrth i Boas gyhoeddi i fod yn cymryd Ruth, mae'n ddiddorol sylwi ar yr hyn mae pobl Bethlehem yn ei ddeud. Bydded dy deulu di, medden nhw, fel teulu Perez, a ddygodd Tamar i Juda. Estrones oedd Tamar hefyd am ei hanes i'n hanes, yn hanes anodd iawn. Estrones fel Ruth y Foabes. Ond fe dynwyd hi mewn i'r un llinach ac oedd Ruth bellach yn rhan ohoni. Mae'r llyfr bach hwn yn gorffen trwy ddeud fod Ruth hithe wedi dwyn plentyn, Obed. Cynten dad i Jesse, a hwnnw'n dad i fugail bach o'r enw Dafydd. Dafydd oth yn frenin, ac o linach y brenin Dafydd y doth y Meseia, Crist ei hun. A pan dych chi'n darllen achau Crist ar ddechrau'r Testament Newydd, dych chi'n gweld fod Tamar a Ruth yn cael eu henwi fel rhan o stori Iesu. Ac os rown ni yn ffydd yn Iesu, mi gawn unne yn tynnu mewn i'w stori fo hefyd o'r ochr arall. Da ni ar drothwy'r wythnos fawr, yr wythnos sy'n arwain at ddydd Gwener y Groglith. Wrth i ni adael hanes Naomi, Ruth a Boas. Beth am ymuno efo fi i fyfyrio yr hyn nath Iesu? Fory byddwn ni'n darllen gwasanaeth ar Sul y Blodau neu Sul y Palmwydd. Mae hwnnw hefyd ar gael ar YouTube. Yna fe fydd myfyrdodau byr fel hyn yn parhau yn ddyddiol trwy'r wythnos. Os ydych chi'n siŵr lle mae YouTube ar gael, edrychwch am Capel y Ffynon, neu un safle wen i Capel y Ffynon, neu un tudalen Facebook mwyn dod o hyd i'r myfyrdodau. Dan eich bendith, a na i weddio cyn cloi. Arglwydd, diolch i ti. Wrth i ni ddarllen am hanes Boas yn camu mewn ac yn achub Ruth a Naomi o'i tlodi. Diolch ti dy fod ti wedi danfon Iesu Grist i gamu mewn i'n byd ni, dy fab tragwyddol dy hunan, ail berson y drindod, yn dod i fod yn un ohono ni i'n hachub ni. Helpa ni o Dduw Tad i weld yr angen am yn hachub, a helpa ni o Arglwydd yn Duw hefyd os gwelid i fod yn dda i ymddiried yn yr un ddoth i fod yn berthynas agos, y berthynas agosaf un i bob un ohono ni. Amen. Tan y tro nesaf.